Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini beddemma, neɣ le direct aki spécial kan bac ad d-nawi le bilan i d-iffɣen tameddit akini dakini di Tizi Wezzu, i d-iwwḍen ar Tizi Wezzu, i d-iffɣen di tmurt n Lezzayer, i d-yeqqaren akkenni belli imuḍan wwḍen ɣer 846 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini, le coronavirus, akka d-tettwalim dakini. Donc, yennerna le chiffre s 131 n wid i yelḥeq waṭṭan akini. Ayen diɣen i yesseḥzanen, seg wwḍen tura 58 n yemdanen i wwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan akini. Donc, gar yiḍelli d wass-a, nnernan 14 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. 14 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi. Lḥemdullah kan, 61 n yemdanen ḥlan, ffɣen-d normalement, ffɣen di sbiṭarat, ḥlan. D ayen imahat i yessefraḥen, ma d ayen yettqelliqen, d chiffre akini yewwḍen 846, akka d-tettwalim, 846 n yemdanen i yuḍnen akka coronavirus dagi tmurt-nneɣ. Donc, gar-asen 131, gar yiḍelli d wass-a kan i yennerna le chiffre akini. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ akka srid akini bac ad awen-id-fkeɣ les chiffres akini, ad nuɣal akkit ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ad d-nuɣal, ad d-nawit, u ad nkumuntit diɣenni, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, timlilit yid-wen ihi ɣef 9 d asawen, akken ad d-nawit ɣef le détail, ad d-nawi diɣenni surtout ɣef lwilaya n Tizi Wezzu, tmurt n Leqbayel, anda nezmer ad d-nawi maximum d'informations, ad ten-id-nawi bac ad slen yemdanen, surtout bac ad nsensibiliser, nebɣa ad nettiki i le travail de sensibilisation yemdanen bac ur tteffɣen ara ɣer berra, ḥaca ma tella ḍḍarura, ay ama imḥettem, ilaq ad yeqḍu, neɣ kac ḥaǧa, maɛlic, ilaq ad idéplacer pour une raison essentielle, ulac fell-as, mais bac ad yeffeɣ kan bla ssebba, ayakini ur ilaq ara, d waki i fi nebɣa ad nsensibiliser, donc, ass-akini ad nuɣal ɣef 9, akka wen-nniɣ, d asawen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, akka tameddit-akini, attan d qrib d 6:30 n tmeddit, ad ken-ǧǧeɣ diɣenni d lmusiqa-yakini, lmusiqa-yakini ḥlawen i d-newwi di Facebook, mačči Facebook, di YouTube, voilà, ad nkemmlet yes. Voilà.